khung cheche meche khorang korei bolongni toksa tongmlini khorang bai tongto thok Muito manpiro nana thaku dai chuchu chuchui ni yakromoi chorai ni jorawo kami kami takhuk bukhu rongni oro ma bere mani kok rogno Muito manai belai kheno khasrangai phayo phiaba bisi brum brum bu phangbelai kacham krai katal engmani hai tabuk bisi 2020-25 phai shokpai kha lukurokni tomung chamung slaijak phano slaijakliya kacham gunjalima kamini lukurokni Kamini bufang wafang toksa tongmlini khorangno khnawi tongthok phano bukha hui ma kasawi ma phayo bahai hinke tabukni jorao phano muichuk muirang reke layei hat gola paipaya rojolayei tuinai tuklayei tui thopsani bagai walailai ma tonglai jao u gunjlima kamini lukurok Asuk bisi engkha water supply ni facilities rok manani le kok batna regradi manjayako ringko akaisha phano eba kheba maktu kongsa phano kamini lukurok tamo ponchedo asuk phano de fan karikha ringko akaisha renani eba kheba maktu kaisha renani tei silasuri block ni asuk phano de fan karikha obo sara thangkangke belai kheno khayok makok procession borok waisa phano ol gonjeli makamiyo phaiya tei 43 constituency ni MLA ni kokno sawi khnarkha Phulendra Tripura bai Ukendra Tripura porba khwatui bate harong mane tamang thai tini men lai ta tui nangnai thli tui hot ar rasta ini subida sini tinta beshi khap ire nongni ire MLA rok phaya dai phairok ri phaya MLA rok phaja gya ge phaile phaja khaimani tui rene apni saple bo kosi sak kosi babo duga haimeni Buini oro samurok tangai maikhaktung thaikhatung hatiwati langai berman akran rok pai tui phai masamani dungjalni koktuma যেমন যে ফালেরও মাছ মিকলা ফ্লাইরও মিখুন গান্দ্রি ফ্লাইরও মাছ রসলে কয়বো মাই মেলিয়া বড়বন্দ্রা হাজিরা বাহক जों फेरां kri hnimaina tongo phiaba hockey bothraisek simino jungo shakha tithyo Tripura মানে বিধানসভানে আগে এমএলএ ওয়া ফেলে ফেজা বিধানসভা পলাইয়ে বিসির একবার ফ্লাই ফেজা লাবো সাজাই রজে তৈ রফাইনাय কারণ রফাইনাय কারণ কাম রফাইনাय কারণ গ্যাং রফাই মানে ডিস্টার্ब খরসক মানে ফাইজা খরকম ফাইयो एकदम जे सबाय फोरोंहा tabuk naithai abono u awai mungni yagulo gunjelima kamini lukrokni bagai khorksasuk khasignai de tongno tui chung phirang tei lamani bagai